Tegelikult toimib, aga vaata, tehnika on sul teada nüüd, et sellise tabureti tegemine algab siis sellest, et tuleb võtta ette eestvaade, front view ja soovituslikult siis 2D traatvõrgustik, sest siin alguses on puhta 2D joonestamine. Ja esimene tööriist oli siis construction line. Ma soovitan sisse nimetada, sisse lülitada siis polar trackingu asemel orthomode'i, siis on kindlam, et need tulevad otse läbi 0 punkti, üks horisontaalne, üks vertikaalne. Ja lõpetan siis ära Ctrl S-iga käsu, et siis ma saan kohe salvestada seda uue nimega. Nii, nendele kahele joonele ma annan siis teise värvi ja läbipaistvuse, et nad nii karjuvad ei oleks, panen seekord 50 läbipaistvust. Ei tulnudki 50, mis ta siis tuleb saada. Nii, ja siis ma teen koopiaid sellest horisontaalsest joonest siis copy selectioniga niimoodi, et klikin baaspunkti tühja koha peale, näitan suuna ja esimene koopia on 400, teine on 420. Need on siin täitsa olemas. Nii, Ctrl S-iga lõpetan jälle käsu ära, võtan vertikaalse, copy selection, suund paremale, 50 enter, 150 enter, 180 enter. Ja Ctrl S-iga lõpetan ära, et ta otse ei läheks. Nii, nüüd polujoonega joonistasin siis selle jalakarikatuuri siia, filleti käsuga raadius 60, ümardasin selle nurga ära ja ristküliku tööriistaga joonistasin siia pool seda istumisplaati. Nüüd, kuna taheti, et ma augu sisse teen, siis ma teen kohe selle plaadi siis, et täpud sisse mahuks, siis peab olema ikka mingi kõva 50 cm, 25 mm võiks siis augu raadius olla. Nii, ja nüüd võtan siis jälle filleti raadiuseks, panen 10. Ja nüüd on selline asi, et enne ma kasutasin multipleed, aga nüüd ma kasutan polulaini ja saab korraga siis kõik 4 nurka ära ümardada. Sellele istmeplaadile teeme siis revolvi ümber Y-telje 360 kraadi. Võtame pealt vaata, joonistame selle ristküliku tööriistaga siia selle 20 ja 40 selle jala ristlõike. Võtan isomeetrilisse vaatesse, et oleks näha. Valin selle jala ristlõike muu käsuga parempoolse külje keskpunktist, tõstan ta siia varre lähedale, vastu vart ja ekstruudiga kasutades baas võimalust ekstruudin ta siis nüüd siia selle joone peale ja kuna koordinaadid on üldis, siis ma saan kohe teha polar array ümber 0 punkti ja panna siis raadius või see itemsite arv 3, assotsiatiivsus väljas, close array, valida nüüd kõik ära, sarnased objektid ühe valin ära, select similariga kõik ja panen siis siia läikiva serri peale, pean uuesti valima. Select similar ja assign to selection, visual style realistikuks ja ongi aeg panna pausile asi jälle.